Sa se pwason kapitenn, nou pou al fer enn bouyon ar li. Get bien, tou mo'nn frir li bien kram-kram. Kouma mo'nn fer li vinn kram-kram koumsa? Bon, chek mo teknik, nou pou fer enn bouyon ek tou pa'nn kraze nanye, hein. Get li la, mo delwil bien so la, dakor? Mo'nn fek tir pwason. Mo'nn tegn mo gaz, parski mo'nn fek tir pwason. Mo pran mo pwason, mo met ladan. E la, mo de pwason. Fer de, enn dernie pwason nou reste la. Nou fer sa de dernie pwason la. Apre, alim zot gaz. La, ki zot bizin fer la, zot gaz bizin otan for. Lor lamwatie. Les sa tigit saler la travay ar li. Zot nek bouz pwason la pou tou res dan delwil. Lerla pa tous pwason la ditou. Bann kamarad ki pou tous, tous pwason la, pwason la pou kraze. La, zot pa tous ditou, les li frir. Anmemtan, zot pran bann sideways dan delwil la, zot met li lor pwason la. Si zot delwil pe sote, zot kapav poz zot karay lamwatie. Pa bizin ferm li net, sinon li pou tro toufe pwason. Get bien, mo'nn fini frir li 2 minit dan sa dife la. Nou ouver li, nou cheke. La, zot pou bizin konpran kouma vir pwason la. Zot pou bizin tap-tap li dousman. Si li pe taye, savedir li fini frir anba. Si li kole, savedir li pankor frir. Konpran la, hein? Sa zot nek ena pou vir li, vir li bien sinp sa. Vir li, mwa mo vir li koumsa. E la. Vir li koumsa la. E la. La, ler zot vir zot pwason, zot pa retouse ankor, sinon zot pou kas pwason la. Les li an plas. Ok? Pa tous pwason la ditou. Les li an plas, li pou frir, li pa pou kole lerla. Li bien, mo'nn donn li so 2 minit. Mo'nn donn li so 2 minit. La, seki zot fer, ogmant zot gaz enn tipe for aster. Samem ki pou fer li gagn crispiness la. La, zot bouz pwason. Ok? Li pe bouze, savedir li'nn frir. Li'nn fini frir. Revire. La, nou pou fer li vinn kram-kram aster, nou revir li dan gaz for. E la, li vinn kram-kram. Mem sistem. Gard la, ler zot pou ogmant zot gaz, tou delwil pou fini sorti pou rant dan sa delwil la, ek li pou vinn sek pwason. Konpran teknik la? La nou ogmant nou gaz, get bien teknik, pa bliye. La, sa peryod kwison la, zot pou fer li zis enn, met li 30 segonn. Apre 30 segonn, zot bizin revir zot pwason. Ala, li bizin gagn sa dore la. Li la, get la, li bizin dore koumsa. Mem zafer, revire. Donn li sa dore la. Li la, hein. Lerla, pa mem 30 segonn anba. Parey, tegn zot gaz. Lerla, ler zot retir zot pwason, zot nek trap li koumsa. Les li bien pire. Lerla, zot tir zot pwason. Mo espere zot konpran mo teknik. Ala li la, mo pwason fini pire, nou tir li, mo pe film li avek enn sel lame. Aster nou al fer so bouyon. Ler zot fini frir pwason, zot met li gagn ler, li vinn pli kram-kram. Zepis sinp, nou pou servi kat gous lay, kat pomdamour. Pran enn karay, met delo bouyante ladan. Bizin bouyante, zot pran zot kat gous lay, zot met ladan avek zot pomdamour. Get li bien, mo zepis inn fini bwi, kouma zot trouv zot pomdamour, so lapo inn sorti, nek met li dan delo fre. Repet parey. Lerla zot plis, zot tir lapo la lor la. Lapo la nou pa pou servi. Ok. Bien fasil pou tire. Tou bann lapo fini sorti. Get zot lay, fasil plis li la. Nek li sorti otomatik. Pran zot zepis, met li dan zot moulinex, nou al kraz li. Ala, mo zepis fini kraze. Met li la, dan mo karay pena delwil, met enn lamwatie zwayon ladan, les li rousi san delwil. Lerla zot met zot zepis ki zot kraze. Savedir li pou enn lasoup pomdamour la, hein. Lerla zot met enn kouyer edmi disel, pa boukou, pa plis ki sa. Parski kapitenn la, mo pa'nn met disel, mo pa'nn frir, akoz sa mo met enn kouyer edmi. Apre, vire bien, les li bien bwi. Sa, se enn trik de met lakwizinn. Delo la bizin bouyant. Met la, ale, mo zepis inn preske bien bouyante, bien kwi. Pran sa delo bouyant la, met ladan. Met li la, mo pran sa, mo met ladan. Ler zot pou fer sa, zot zepis, zot lasoup pou gagn bien gou pomdamour la pou sorti bien ladan. Mete la, li pe bwi aster, zot gaz bien for la. Aster met zot pwason. Met zot pwason, instal li bien enn par enn. Zot pwason bien kram-kram, gete. Gete. Tou kram-kram. Met li ladan. Mo met set pwason kapitenn koumsa, tou bien kare. Bon, la, kapitenn la, li pou larg so zi ladan li, les li kwi. Se sa pomdamour la ek sa kapitenn la fer enn reaksion, donn enn gou bien pwasone. Zot pa pou krwar la, zot pou fer li koumsa, kouver li, les li bwi 5 minit. 5 minit o fe. Dife la bizin koumsa. La, apre 5 minit, bes gaz. Bon, la, koup inpe lake zwayon. Kouma li ti bonn seme. Otan lake zwayon pou ase la, la mo leti inn vinn bien zoli, bien ver. Tanto mo pou al kas sa konkonm la, nou pou fer enn salad konkonm la. Pa mem 3 minit de kwison, get li bien. La, zot pou trouv kouler la inn bien sanze. E zot pou bizin bes zot gaz, aster nou fer li fer kwi fe dou. La, koumsa la, nou les li kwi, zot pou gagn sa parfin kapitenn la ki pe monte, kouver li. E la, mo 5 minit inn fini pare. Get mo bien, mo bouyon bien korek, enn bouyon bien orizinal. Savedir zis pomdamour ki pe zwe rol ladan. Apre, le gou kapitenn. Pa pe met tro boukou zafer ladan. Pa pe met zepis, bann zepis ki vande, lapoud, sa pa mete mwa. Li enn bouyon orizinal kapitenn e zot bizin gout li, li pou bizin bon. Zot met zot lake zwayon ladan, sa kwi de kou zenes, lake se zafer zot bizin plante sa, pa bizin aste. Enn bann ane toulezour gagn lake zwayon dan kot mwa. Korek. Tengn zot gaz, zot kwison inn fet, nou al gout li. Mo gout bouyon la. Gou la, extra bon. Li gagn so gou pwason kapitenn. Extra top. Kifer bann frer pwason la, pou tir sa gou bisagn la ladan. Aster, ena boukou exper konn frir pwason. Pou dir mwa, zot konn fer li pli bien ki mwa. Me tou mo pwason pa'nn kraze, pa'nn kase, zot finn trouve, mo teknik, li marse. Si to pa konn frir pwason, kamarad pa tro konn frir pwason, se mo teknik. Aster la, ena kamarad pe vinn kot twa, konpagni pe vinn kot twa, to anvi fer enn bon bouyon pwason, sey li, to pena pou met boukou zepis ladan, bann la ler pou bwar li, gagn sa gou zis pomdamour la, avek pwason la ki zwe le rol, ek li vinn bien bon. Kamarad ki anvi met pima, zot kapav met zot pima, bann lezot zepis zot kapav mete. Mwa, mo donn zot enn fason kwi enn bouyon pwason, ki bann dimoun ki pa kapav manz tro boukou zepis, zot problem lestoma, sa, li bon pou twa. Ek to kapav train to lestoma manz mwins zepis, koumsa, to pa pou malad dan lefitir. Aprann Kwi, se enn paz ki toultan nou finn fer pou fer to lakwizinn vinn for. E tou bann kamarad ki kontan kwi avek mwa, kapav kontign like nou, kontign follow nou. Mo trouv twa dan lot video, mwa se Petit Naniche de Grand Gaube. Ek mersi boukou, zot finn et fidel a mo bann ti videos ki mo kre lor mo paz. Mo trouv zot lamem, bye bye e ciao.